Belai hambai sini media rakno tini asomsa press meet hakin nong media na ringai kokma saman ko abon karan joto nork media tini pirjak kok kabang ma jaga khanalai chungtang laika hotat khayai Mia 28 tarik dinata 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Govinda Holo BJP rokni meeting tongmani o meeting pai mani ya golo khumolo ngam chayo 5টা heke 6টা obai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai mandai takarjola tai obai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlayai asomsa khumolo phayai petrol bumraka silai kokha tai tong kosong tongnai rokni auto bike ani jema mana sobai sukrobai sogai kalang thaka tai borok tipramo thani sojak talarajak khajuri mura o jaga wachini tipramo thani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lokhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaika abono chini police rok thangai bisingo manai rok khampana asuk beba khamai malia bonno khailega mathar laika tai abo sibiya Shantinagar haika athrakat aro chini tipramotha lamagana tipramothan party office lamagana tongmani abono bo sakawa petrol loklai sogi kalang thaka abono hai nogana tongma bagai local borok bathal laika police rok buthangai bathal laika obon bagai cheng police rok no dado ps no belai ke hambai boro tai chudo abo simiya kwbangma tong kosong tongnai rok bujak tongjak sikri sakrok kiri korok mani bagai dushi rok no je kono mohte arrest khayangkai obahai cheng jara je tong kosong tongnai rok ba cheng shanti priyo borok cheng obahai ke dera korok klai tongmonno mathaknani bagai khana cheng khumulong amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15ta bisi tai Khairpur Block ni andara ADC village 4টা abono teinir cheng 19ta bisi teinir cheng khana 12 ঘন্টা ni bon saklai rekha obachini tipramathani high command borok ni nirdeshena cheng obo khlaiya boni bagai cheng khana sudur road block chibiya beginning tongnai cheng thana bo gerau khainai dushi rokno jasa kebana obhai jara somaj durhi somaj ni samung khai tong samung haime khlai tongnai haike tong kosong samungo kebengnai rokno borokno chinit to khlaiai police rok jodi obono jodi kono action naimiya public ni phan sahojogita nango hongkai borokno bo cheng local hisabai cheng jotno borokno phan boi cheng borokno rutugoi ti khlai lainai borni bagane cheng kora podakam naoina omahai tong kosong deraman bagane cheng salchani bagai 12 ঘন্টা ni bagai tipramotha cheng local khumulung amchani joto borok khumulung town committee ni borok no cheng o jaga 12 ঘন্টা bonda gorka boni bagai ang je area bon tongnai boni village ni bumung sanai Sampabari Champanagar Rasa Dasrat Nagar Bikram Malcham Purbo Belberi Shantinagar Purbo Janmojoy Nagar Radapur South Radapur Bubagra Tayong Yango Khairpur tongo sini Radha Mohanpur Paschim Radha Mohanpur Dupsara Borduman Thakur tai yang jirainane khola o jeta khobjak toban hangkai Paschim jiraina khola Purbo jiraina khola Saidra village obahai ke 19ta village na teine chini khana
12 ঘন্টা ni bonda goja boni bagai chino bonni hataro जों नाहारजाका chini ambulance kaili gari dud gari baharak phol gari tai kuthini gari rok tongkhangkai जों borokno bonni awtar baireo जों borokno yakari nai borokno bagai जों kuno disturb khlaya borokno जों kesang khlaina जों borokno yakari hanai oboni bagai ang koinai o amjani job to borok समाजनि शिक्षित borok nongni thilibang nakar mung sanaina khana जों बाध्यतामूलक o khumulung area tongnai rok job to borok ni tong kesang tongnani bagai haike osoi osoi apod bipod binamana ta klaiting reina yak jur khai salchani जों 12 घन्टा ni bonda uthana job to no khamaiawai o jagare support khainani bagai ang koya sekna abo job to ni khana hongni 6ta ni simi sarik 6ta jara job to no phaiman jana ni bagai job to no kobagai जों oboni tei norokni media ni maddhame जों janogo seknang sedang job to no hambai job to no khulumbai kya जों to main khlai chini je target thanga जों picketing tongnai chini dosram brisho tongnai yango chini musulman boss deha chini jiraina khola aro tongnai tai जों चम्पनगर ni hingkai chini bridge चम्पनगर bridge tongmani a jaga ni tongnai o bhaikine जों o amchayo job to sarkar ni office tongmani borokno जों tinini saklai ro o jaga जों borokno kebno जों khulok riya sarkar ni office school college jasapone tongtong aborokno जों koyo bondo khlainani bagai o jaga kono bipod ajiawai area ni shantini haike area o tongkasang tongnan bagai job to abno support kai dingnai जों khanani bon sekna kobogo yang Sampurnagar ni जों yango Jampui road jeta phaimani Rasa Dasra Nagar ADC village ni under ni aing baire main road thaya जों yang jeta ADC area jeta khobjak mane obnotini जों bon saklai